أبنائي وبناتي طلبة وطالبات الصف الثاني الإعدادي، أهلا بكم في حلقة جديدة لدراسة مادة الماث تحت رعاية وإشراف وزارة التربية والتعليم. النهاردة هتبقى أول حلقة من حلقات الريفيجنز بتاعتنا اللي اتفقنا عليها إنها تكون موجودة خلال الترم مش بس في آخر الترم. هنراجع النهاردة على كل اللي أخدناه في سيشن 1 سيشن 2 سيشن 3، أول 3 حلقات بالنسبة لنا. هنلم النهاردة كل الشغل بتاعهم، كل الأفكار بتاعتهم، ويا ريت نراجع الحلقات دي قبل ما نتفرج على الحلقة بتاعتنا النهاردة عشان نبقى قادرين ومستعدين ندخل في الريفيجن بتاعتنا. يلا بينا نبتدي حلقتنا ونبدأ ريفيجن نمبر 1. يلا بينا. Let's start our session and our revision. This is revision number 1. وزي ما قلنا طول ما احنا شغالين في الترم هيبقى كل عدد حلقات عليه ريفيجن خاصة بالأسئلة اللي كانت موجودة أو الأفكار اللي كانت موجودة في الحلقات دي. Let's start. تعال نبتدي بإكزامبلز from the EKB. ودايما بنأكد في كل حلقة إن ال EKB مهم جدا وبيفيدنا بشكل كبير جدا، نقدر نعمل عليه براكتس أكتر من مرة ونعيد الفيديو مرة واتنين ونشوف فيديوز كتيرة وأفكار كتيرة تساعدنا في شغلنا. تعال نشوف دلوقتي examples from the EKB ونشوف ال EKB قد إيه مفيد بالنسبة لنا. بص معايا هنا على الإكزامبلز. هنا طبعا أول 3 sessions خاصين بالفاكترايزنج of trinomial part 1 and 2 أو type 1 and type 2 and the perfect square. تمام. تعال نبص هنا معانا الاكزامبل ده او الاكسرسايز ده او الاكسبريشن ده. how can we factorize it؟ بص بشكل جميل جدا هعمل له factorization. تقدر حضرتك تعمل بعد كده تعمل showing the answer. بص وتقارن ما بين اجابتك والاجابه اللي قدامك. لو كان في غلط تقدر ترجع تعمل ايه؟ بص هنا معايا تقدر ترجع تعمل retry، تقدر تعيد تاني شغلك عشان توصل للشكل ده. تمام. طيب طلعت الإجابة صح ومظبوطة، you can move to the next question. هندوس هنا next ونروح للquestion اللي بعده. فيعني ال EKB مفيد جدا ويعني ثري غني قوي في أسئلة كتير وحاجات كتير قوي تقدر تفيدنا. Let's complete. Yes. So it's at بص click right or wrong. هنا ده true or false question. تمام. So it's wrong. بص confirm the answer, show the answer. فعلا طلعت wrong. يبقى ننتقل next question. As you see, yes, multiple choices. Multiple choices question. If x squared minus y squared equal 18 and x minus y equals 3, so y plus x is, yes, 6. Next question. True or false. كل أنواع ال questions. أسئلة متنوعة جدا زي ما انت شايف على البورد قدامك. Yes, the solution set is how to solve a quadratic equation. 25a squared plus 10a plus m. Yes, true or false? So this is false. طبعا ده مش perfect square. Yes, highest common factor. Factorizing by taking the highest common factor. Okay, choose the correct answer. Yes, choose the correct answer تاني. Yes. هنا choose the wrong answer. بص choose أو correct the wrong answer. هنا بص الكويستشن ده جميل قوي. بص هنا نرجع كده correct the wrong answer، يعني بيديني هنا answer which is wrong. هو قال لي إنها wrong خلاص وعايز أعمل لها correction. فالcorrection هنا هيكون 210. كانت قبل كده بص كانت قبل كده answer مختلفة تماما. هنا أعمل لها correction. Let's complete. Yes, complete هنا show the answer, complete the following, this is the answer, and so on. Many and many questions. We can show the answer, step to the next question, or retry the current question. أو الquestion اللي قدامنا نقدر نعمل له trying مرة كمان. تمام؟ Yes, number 15, factorize the following, so we get x minus 4 as an answer. Retry نقدر كمان نعيد من الأول الفكرة بتاعتنا أو الإكزامبلز بتاعتنا. ونقدر بص هنا كمان بيديك اوبشن جميل قوي الاي كي بي ان انت تقدر تعمل ريبورت، تاخد ريبورت عن الدرجات بتاعتك او خطواتك. يقول لك انت عملت كام واحده رايت، كام واحده رونج،
is it clear؟ يديك هنا report يعني يعمل correction، يصحح لك اختياراتك، فمفيد جدا ومهم جدا، ونقدر نعمل عليه more and more practice على الشغل بتاعنا. Okay, let's get to our examples. Yep. Complete each of the following. X power 3 plus 64 equals x plus 4 multiplied by what؟ طيب نفتكر مع بعض يا شباب، ده اسمه ايه؟ ايه النوع ده؟ اسمه sum of two cubes، عشان هنا power 3. طب يا مستر 64 دي مفيش عليها power 3، 64 is 4 power 3، صح كده؟ So we can factorize it as yes x plus 4. ده الفيرست براكت صغير وفي براكت كبير اتفقنا عليه، نراجع السيشن بتاعتنا. So we can get this bracket اللي هو البراكت الأكبر ده from this one، من البراكت ده. بنعمل إيه؟ First term to the power 2. So this is x power 2. The second term to the power 2. So it's 16. Am I right؟ تمام. وبعدين نعمل حاجة مهمة جدا يا ريت ما ننساهاش أبدا في شغلنا. هنعمل هنا changing للميدل ساين. هنا الميدل ساين positive تكون هنا نيجاتيف زي ما اتفقنا automatically. هنا positive هنا نيجاتيف، لو كانت هنا نيجاتيف هتكون هنا positive، اتفقنا؟ So and the middle term is yes x multiply 4. This is 4x. This is the middle term. Is it clear? Okay, the next one. A minus b equals to 5 and a squared minus 2ab plus b squared equals to what؟ طيب دايما يا شباب لما يجي لنا factorizing بالشكل ده a minus b equal 5. Can I factorize this expression؟ هل نقدر نعمل factorizing للاكسبريشن ده اللي هو a minus b equal to 5؟ No, we cannot make factorization. So we can operate on this expression. نقدر نعمل operation أو factorizing على الاكسبريشن ده. إزاي؟ This is a perfect square. تعالى نعمل التشيك بتاعنا. Yes. التشيك بتاع البيرفكت سكوير كان بيقول إيه؟ Square root of the first. Square root of a squared is a. Square root of the last. Square root of b squared is b. Yes. 2 times square root of first times the square root of last is yes 2 times a times b is 2ab which is a هو مين؟ هو الميدل تيرم فعلا. يبقى انا كده عملت تشيك على البيرفكت سكوير. نراجع السيشن بتاعت البيرفكت سكوير عشان نعرف ازاي كنا بنعمل تشيك زي ما قلنا دلوقتي. So this is a perfect square قدامنا. طيب كان الفاكتورايزنج بتاعه بيتعمل ازاي؟ yes كنا بنعمل the first square root which is a, the second square root which is b، ويكون ما بينهم الميدل ساين. الميدل ساين تكون ما بينهم which is negative all to the power 2. جميل جدا. طيب يا مستر given that مدينا هنا ان a minus b equals to 5، so a minus b دي كلها اقدر اشيلها واحط مكانها 5، صح ولا لا؟ all to the power 2. So the answer will be 25. Is it clear؟ تمام. نقدر نرجع الفيديو بتاعنا بتاع الحلقة دي اللي حضرتك بتتفرج عليه دلوقتي، ترجعه لورا وتعيد المسألة تاني تفهمها بشكل أفضل. Is it clear؟ Let's continue. 3x أو sorry number 3 x plus y equals to 2. Can I factorize this expression؟ No I can't. ما نقدرش نعمل factorize للإكسبريشن ده. يبقى هنشتغل على أي expression الإكسبريشن ده نقدر نعمل له برضه factorize؟ No ما نقدرش نعمل factorize للإكسبريشن ده. يبقى هنشتغل على اي expression this expression. يبقى انا بدور على الاكسبريشن اللي اقدر اعمل له factorizing واشتغل عليه. يلا نعمل factorizing للاكسبريشن ده. This is sum of two cubes. Sum of two a cubes. How can we factorize it؟ تعال نفتكر سوا. x power 3 plus y power 3 sum of two cubes bracket صغير bracket a كبير. Yes. هنا x plus y نعمل cube root of first cube root of second. اهو بص cube root هنا وcube root هنا، صح كده؟ فتطلع x y. طيب نرجع بس عشان انت متلخبطش. يس cube root هنا وcube root هنا، قدرنا نجيب الريزلت. طيب البراكت الكبير we get it from the small one from the small bracket. نعمل الفيرست expression او first term power 2. So this is x power 2. Second expression which is y to the power 2 يبقى هنا y power 2.
positive طبعا. طيب بعدين نعمل reverse the sign. خلاص هنا كانت positive قدامك، هنحط هنا ايه؟ negative. yes and x times y which is xy. This is the middle term. So this is a perfect a difference between sum of two cubes. بص معايا هنا، نبص مع بعض على الشكل ده. سوري، نكتب تاني الاكس. بص معايا هنا، ده هنا عملنا factorizing. x plus y is what? 2 given، ده given اهو. This is 2 multiply all this expression is what؟ اهو قدامك اهو هنا equals to 8. So 2 multiplied by 8 is 16 and this is the answer. So it's 16. يبقى انا بدور على الاكسبريشن اللي اقدر اعمل له factorizing واشتغل عليه. The next one نعمل بس erasing كده عشان نقدر نفهم الفكرة. اللي محتاج يعيد الفكرة بتاعتنا اللي فاتت دي نقدر نعمل إعادة للفيديو، نرجعه ونكمل تاني. Yes. x squared plus kx plus 16 is a perfect square. is a perfect square. then k equal. طيب perfect square كان ليه laws، كان ليه شروط. أيوه. وهنا كان المسد ترم هنا عندي مين؟ مين الترم اللي أنا مش عارفه؟ الميدل ترم. the middle term. طيب the law of the middle term is what؟ what's the middle term؟ middle term لو احنا عايزينه middle term هنا، وخد بالك الميدل ترم هنا هو مين؟ هو الكي اللي انت بتدور عليها. equals to what؟ ايه الرول of middle term؟ 2 multiply square root of first term multiply square root of last term او third term. تمام؟ so يلا بينا نطبق القانون ده. 2 multiply square root of the first which is x squared، ما هو ده أول term، multiply square root of the last which is 16. So if we make 2 multiply x squared multiply 16, this is 2 times x squared which is 2 times x times square root of 16 is 4. So the result will be 8x. 8x. طيب الx عندنا اهي، يبقى مين الk؟ So k equals to 8. Is it clear? Next question. Yes. Number 5. X minus y. Can I factorize this expression? No. Can I factorize this one? Also no. So we can factorize what? This expression. يلا نعمل factorizing الexpression ده سوا. يلا بينا. X squared minus 3x plus 2y squared. Yes. How can we factorize this? This is a trinomial from the simple type. simple type اللي هو ايه؟ كان الشرط بتاعه ايه يا مستر؟ نفتكره سوا. الاول قبل ما افكر حضرتك بيه دلوقتي هقول لك تراجع السيشن بتاعه التراينوميال، الحلقه بتاعتنا بتاعه التراينوميال. مهم جدا نبقى اوير بالحلقات اللي قبل كده. طيب افكر حضرتك بيه. هنا كان الشرط بتاعه ان يكون اللي جنب الاكس الاي اللي جنب الاكس equals to positive or negative 1. هنا this is 1x، صح ولا لا؟ يبقى هنا ده حقق الشرط بتاع السمبل trinomial. So we can factorize it as what? Yes, x, the last term is positive, so the two brackets takes the sign of the middle term. الاتنين هيكونوا زي الميدل اللي هو minus. تمام كده يا شباب؟ Okay, and this is 2y and this is 1y. So we make factorize. طيب نبص مع بعض. x minus 2y equals to what? Given, yes, equals to 5. This is 5. Multiply x minus y. Yes, this is 3. So 5 times 3 multiplied by 3 is 15. Yes, so the result of the answer is 15. Is it clear? Okay, the next question. نعمل revising وبنراجع على كل الأفكار بتاعتنا. So هنا الانسر is 15. نكتب الانسر تاني ونراجع على الستبس لو عدنا الفيديو من الأول. 2x squared plus cx minus 3 equals 2x minus 1 multiplied بص كده معايا x plus 3 then c equals. طيب هنا this is not a perfect square.
يا مستر الاكزامبل اللي فات في السلايد اللي فاتت لما كان عندنا ميدل تيرم مش عارفينه بس ده كان بيرفكت سكوير، استخدمنا رول كده معين صح كده؟ طيب هنا ده مش بيرفكت سكوير. How can we find the middle term؟ اقول لك بقى، بص معايا هنا، بص معايا هنا الاول على الاكزامبل. الميدل تيرم دايما يا شباب عشان اقدر اجيب الميدل تيرم بص بنعمل ايه؟ extremes plus means، product of extremes plus product of means. So the product of the extremes 2x multiplied by positive 3, this is positive 6x. Am I right? Okay. The product of means, so negative 1 times x is, yes, is negative x. This is negative x. Add them. Middle term هنا بتاع أي trinomial، الميدل term بيكون product of extremes plus product of means. تمام؟ So it will be 6x plus negative 1x. So it's 5x. So it's what? 5x. تمام كده؟ So 5x cx هي 5x، cx هي 5x. So c equals to 5 and this is the answer. تمام كده يا شباب؟ Next one. Factorize each of the following. تعال نعمل factorizing للexamples دي. الأول نرجع كده. Yes, sorry. This one. This is difference between two cubes. عرفت منين يا مستر؟ This is difference أهو minus وهنا cube وال 125 دي can be written as 5 to the power 3. So we can factorize this as x minus 5 bracket صغير وبراكت كبير. Yes. First term power 2. The second term which is 5 power 2. صح كده؟ الميدل ساين هنا negative يبقى هنا positive. صح؟ 5 times x is أهو بنعمل 5 times x. This is 5x. So we made factorization. Next one. X plus 3 all to the power 2 minus 25. This is difference أهو between two squares. The square will 25 طبعا 5 to the power 2. So we can write it as two brackets, two similar brackets. X plus 3, yes, minus 5 اللي هي دي و x plus 3 plus 5. So the answer is x plus 3 minus 5, this is x minus 2 and this is x plus 8. تمام كده؟ So we make a factorization operation. So this one and this one. Factorize these terms. 2a squared minus 7ab plus 6b squared. Can I take 2 as a highest common factor? نقدر نعمل 2 as a highest common factor? No, we can't. So how can we solve this? This is a trinomial. It's not a perfect square. أكيد مش perfect square for sure. فهنا أقدر أعمل trinomial complex trinomial. طيب تعالى أقول لحضرتك هنا على ميثود غير اللي شرحناها في السيشن. نقدر نرجع تاني للسيشن بتاعتنا والحلقة بتاعتنا، نقدر نشوف الطريقة اللي شرحنا بيها الكومبلكس trinomial. تمام؟ تعالى بقى هنا أقول لك على طريقة ميثود بسيطة جدا تقدر تخلينا نحل التايب ده زي التايب الأولاني أو السمبل. تعالى كده ركز معايا في التايب ده، أو حتى هخلي البورد كلها للإكزامبل ده. طيب شايف ال 2 هنا؟ اوكي. remove the 2 to the last term. remove it by multiply. هنحرك ال 2 هنا بالمالتبلاي، نعمل لها مالتبلاي لللاست term. تمام كده؟ يبقى الفيرست term multiply the last term. هو ده من حقي؟ هو انا ينفع اعمل كده في الاكزامبل؟ لا ما ينفعش على فكرة. تمام؟ بس احنا هنا هنعمل الموضوع بشكل بسيط جدا وهنرجع نغير الشكل بتاع المسألة في الآخر. بس ركز معايا في الستبس لأن اللي احنا بنعمله هنا ده مجرد تحايل على فكرة الفاكتورايزنج باي أو complex trinomial factorization. تمام؟ تعال نبص هنا بنعمل إيه. This is a squared، خلاص شلنا 2 minus 7ab plus 6 multiply 2 is 12
b squared صح كده؟ تمام. can we factorize this expression؟ كده هنا بقى اقدر. ليه؟ لان خلاص ما بقاش فيه هنا ما بقاش فيه اي نمبر، هنا خلاص ما فيش حاجه. this is 1. يبقى اقدر هنا ارجع للشكل الايه الاساسي بتاعي اللي هو السمبل تراينوميال. yes open two brackets او bracket 1 bracket 2 كده. a the last term is positive, so the two signs will take the middle sign, minus and minus. What are the two numbers? If we multiplied, we get 12 and the sum is 7. This is what? Yes, 3 times 4. هنا 3 هنا 4 وطبعا هنا b هنا b. يبقى انا كده عملت factorizing. خلصت المسألة؟ خلصت كده؟ لا لسه. نعمل ايه بقى يا شباب؟ احنا هنا عملنا multiply 2 صح كده؟ وقلت لحضرتك ان ده ما ينفعش، ده مش من حقي. So we will divide by 2. عكس المالتيبليكيشن ايه؟ ايه الريفرس بتاع المالتيبليكيشن؟ division. يلا بينا نعمل division. هنعمل division فين؟ بص معايا كده وركز. هنعمل division هنا بس. This is divided by 2 and this is divided by 2. What will we get? This is a minus 3 over 2b صح كده؟ and this is a minus 4 over 2 is 2b صح كده؟ جميل. طيب هبص هنا هلاقي شكل غريب انا ما شفتوش قبل كده. This is 2 in the denominator و 3 divided 2 will not give me a whole number. مش هتديني whole number. 3 is not divisible by 2. So we will remove this 2 هنا. يبقى اي نمبر يتبقى عندك في الدينومينيتور نحطه جنب ال a او ال x. So the final result will be 2a minus 3b times a minus 2b and this is so simple. يبقى كأننا عملنا factorizing بالفيرست ميثود. تمام؟ دي طريقة تانية كان مهم نقولها النهارده غير الطريقة بتاعت السيشن والحلقة اللي اشترح فيها الكومبلكس تراينوميال. اوكي؟ the last one نقدر نرجع الفيديو عشان نشوف الطريقة دي تاني وتالت. the last one this one. نبص كده مع بعض. 9b squared a minus 5b. 16 minus 16 a minus 5b. So we can take a minus 5b as a common factor. So this is a minus 5b. What will we get? 9b squared minus 16. Am I right? Yes. This is a minus 5b cannot be factorized. And this is difference between two squares. So we will make square root of the first, square root of the last. صح كده؟ دي طريقة ال difference between two squares. So this is 3b minus root of 16 is 4. And this is 3b plus 4. Is it clear? So we use two types of factorizing. We factorize by the highest common factor. أخدنا a minus 5b as a highest common factor. بعد كده عملنا difference between two squares. يا مستر هو أنا ينفع يكون عندي more than one type of factorizing in the same example؟ أيوه، ممكن نستخدم طريقة أو طريقتين وساعات 3 طرق للفactorizing في example واحد. أتمنى أن نعمل براكتس أكتر على فكرة الفactorization وهي بسيطة وخطواتها بسيطة، فما نضيعش مننا البراكتس بتاعنا ودايما نتابع حلقاتنا. وأتمنى نكون استفدنا النهارده من الريفيجن، وأشوفكم في الريفيجنز اللي جاية والحلقات اللي جاية على ألف خير.